Shvngbe svng Happy Christmas wvng nv̀mlat taq shø̀n mvyǿnge. Shóngshø̀ng we pèmè nvmchvng maq, dèni nø Vkàngpè Yesu shøq yà ngà we Krismas angni svng dvdvm nø wáshì we boy angni tiqni íe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq, Krismas svng nøngmaqí dvda mì we taq vzv̀ng kaq shvngø̀mré vdùng AD 1203 nǿng jv́n høq nø Krismas boy svng wàò we mvvl yv́ng, vzv̀ng nø Vkàngpè Yesu Kristu dvshà mvhøt vhǿm yà ngà dang svng dvdvm nø mìca kàgvp núngpà nukngø̀m we nvng Vkàngpè Yesu shì yv́ng kèní zun lú ngì we zun boy Paska wa we mìca kàgvp núng nø nukngø̀m we tvrà rì svng wa wà yà ngà we íe. Vrá nø Vkàngpè Yesuò zidùng muk v́mmaq boy wa we mìca kàgvp nukngø̀m we tvrà rì svng wa téwa wàò we svng yv́ng lúnshìe. Vrá nø AD 243 nǿng høq nø Krismas boy wa we Vkàngpè Yesu gv̀r yà ngà we boy svng wàò we nø tiqhvncè gø màvl yv̀ng we svng yv́ng lúnshìe, shá lúnshì we íe. Krismas boy svng vzv̀ng kaq mvwà yà ngò we ínìgø AD 243 nǿng mèpvng nø Vkàngpè Yesu Kristu shøq yà ngà gv̀r yà ngà dang svng vrá dvdvm vjáng nø wà yà ngà dang shvngø̀mré mvshǿlrì taqkèní yv́ng lúnshì we íe. Vkvt dø wáshì we taq Katolik shvngø̀mré shvrado gùrwang tiqlùng nvng tiqlùng Krismas boy svng wàò lùng màbúng we dang yv́ng lúnshìe. Vkvt dø Krismas boy svng wáshì we taq shvrado gùrwang tiqlùng nvng tiqlùng màbúng we í rvt AD 353 nǿng tuq lú ngì dvgvp shvrabíng koqkv́m pè Liberian tǿshì pè í nø móngdan vrv̀m taq vl we Katolik shvngø̀mré shvrado gv̀rwang vrv̀m shvngbe yv́ng Krismas boy svng tiqnit tiqmvyùng í tiqni taq wa wàlv́m dvpvt shvrabíng koqkv́m pè Liberianí tvnung yà ngà we íe. Angnǿng nø AD 353 nǿng taq í yà ngì. Weyv́ng kèní Vkàngpè Yesu gv̀r yà ngà we Krismas boy gvbà wàò nø móng døngtáng taq December 25 ni tiqni taq wa wàlv́m rvt mvcvt yà ngà dang íe. Weyv́ng kèní dèni dèyaq høq ká mì we rvcv́ngcèrì, Gvray Yesu kaq ká mì we noqshaqì we rvcv́ngcèrì, shvngø̀mrérì, dvgá Kristan rvcv́ngcèrì shvngbe Krismas boy svng AD 353 nǿng kèní shvrabíng koqkv́m pè Liberianí tvnung yà ngà dø tiqdvchá dèni dèyaq høq December 25 ni taq Vkàngpè Yesu gà lò we Krismas boy svng téwa wáshì dang íe. Vrá nø dvgá shvngø̀mrérì nø AD 1700 nǿng mèpvng kèní wa v̄le. Vzv̀ng nø Katolik shvngø̀mré wa vl we vdùng shvrabíng koqkv́m pèí AD 353 nǿng taqkèní tvnung yà ngà dang mvshǿl taqkèní vkvt dø shá lúnshìe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq, inìnø Krismas boy svng wáshì dvgvp nøngmaqí kapà svng dvdvm ràe ma. Vkàngpè Yesuò Krismas boy wa we shìni mvgò ngì we vzv̀ng kaq shvngø̀mré vdùng yv́ngø dvcøp dvgǿshìe, Adventu wa we nár vbì lvbán v̄le. We vbì lvbán vdùng yv́ng nøngmaqò nøt mvcø̀n svng dvcøp dvgǿshì we, vléshì we mvràrì svng Gvray kaq tiqdá vsvng kaq vroqshì we bv̀nlìrì wáshì we dang íe. Nøt mvcø̀n tiq góng svng dvcøp dvgǿshì dø pvlàcè kv́mnøt tvrà dang svng gø dvcøp dvgǿshì tvrà bv̀nlì wáshì dang íe. Vrá nø vkvt dø dvcøp dvgǿshì wáshì lòng nø Krismas boy taq Vkàngpè Yesu svng dvbù we nøt mvcø̀n kèní vtoshì lúnlv́m dvpvt íe. Vkàngpè Yesu dvpvt shvkse wáshì lúnlv́m dvpvt gø íe. Vkàngpè Yesu rvgaq tø̀m yv́ng svng tuq lú ngì dì daqì dang nø rvgaq tø̀m vsvng shvngbe nøt vlǿmrà shóngnøt dvbulv́m mòngzø̀l we tvrà svng kø̀mcøp dø zí lúnlv́m dvpvt Vkàngpè Yesu nø cv́ngzàcè taqkèní vkvt dø tuq daqì dang í we svng dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervt Krismas rvtø̀ taq nøt vlǿmshìrà shóngnøt mvrézānøt dvbùnøt nvng mòngzø̀l we tvrà svng kv́m we angcø angcèrìí nø jø̀ngjǿng ni dvtv̄n ràe, shvkse wáshì ràe, Gvray nvng vzø̀m vzvp ràe, vtoq vtip vzǿm ràe, mvrà vroqshì nø Gvray nvng nítvp dø v́l ràe. Wedø tiqdvchá nøngmaq nvng tiqdø a lì we tiqchø̀m vsvngrì, angnvm angchvngrì, tiqdá vsvngrì shvngbe nvng gø mvrà vroqshì nø vzø̀m we, vrv́m vrá nø mòngzø̀l we, shóngnøt dvtv̄n we bv̀nlì svng wá ràe, shóngnøt shvkse wáshì ràe, Wedø í yv́ng kèní wa Krismas wa we ang lvjø̄m svng mòngzø̀l lòng, vrv́m vrá lòng, dvbùlv́m lòng, nøngmaq vdùng yv́ng v̄le wa lòng svng yv́ng lúnlv́m íe. Dvdvm lúnshì we tvrà íe. Gvray dvbùshv̀ng mòngkà svng kadv́ngte dvshvngshì we ínìgø, shǿnshì we ínìgø, nøt mvcø̀n vdùng kèní dvzømshì we tvrà màvl, mvrà roqshì we tvrà màvl, vrv́m vrá we tvrà màvl, Gvray nøt vlǿmshì tvrà svng cv́n dvgøm we màvl, mvrézā nøt màvl, tiqdá vsvng dvpvt shvbóng shvmvtshì rà màvl, shvkse wáshì we màvl nìnø, Krismas wa we, Krismas ò mòngzø̀l lòng svng nøngmaqí shini mvlú nì wa lòng svng yv́ng lúnshì we tvrà íe. Pǿì we pèmènvm chvngmaq, Vkàngpè Yesu nø dvshá mvré nìnà kok yv́ng shøq yà ngà. Angmè Mari nvng angpè Yosep ní gø dvshá dvré vhǿm yà ngà dang mòngkà taq yv́ng lúnshìe. Vkàngpè Yesu nø gvzà bø̀ngté vtvng tiq gǿ dø, koqkv́m tiq gǿ dø, ang svng nø shøq yà ngà we mø̀í. Dvshá mvré cv́ngzàcè tiq gǿ dø, rvgaq tø̀m kaq svng tuq daqì tvrà nø, rvgaq tø̀m taq dvshá hoq vcip we dvrvt dvrò vsvng rì nvng gø, mvgàm vháng we vsvng rì nvng gø, dvrá dø mòngzø̀l lòng shvngbe cí lúnlv́m dvpvt Gvray nø nøngmaq yv́ngø cv́m vtvng tiq gǿ ku dì daqì gv̀l daqà lòng íe. Gvrayò kømzøp vtvng té vtvng shóngnøt rvt gø íe wa lòng svng gø dvdvm lúnshì dang íe. Rø vdu we Gvray mòngkà, Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 1 tut 1 ciq kèní 18 ciq vdùng taq Vkàngpè Yesu nø mòngkà íe wa shø̀ nòe. Welòng mòngkà nø vsvng dvpvt gø̀nshaq gálòng íe wae. Gálòng nø dø vdùng taq cvr daqì kvt, dø lòngí gálòng svng mvdvngkeò wa mòngkà yv́ng vkvt dø shø̀ nò tvrà svng yv́ng lúnshìe. Vrá nø kàshvtuqshú Isaya 9 tut 2 ciq yv́ng gø, dø lòng vdùng taq vl vsvng rìí nø gálòng svng yv́ng lún lú ngòe. Vkàngpè Yesu nø jø̀ngjǿng ni pǿ vtvng we gø̀nshaq zí lún we gálòng íe. Gálòng nø vsvng shvngbe dvpvt í nø, vsvng shvngbe svng mvrézā vlǿmshì lòng, vrv́m vrá taqsórí mvrà chutna lòng, mòngzø̀l lòng, gvyaq mvnshì lòng svng vrá tiqkvt dvcøp vdv́nga lòng, shaqcv̀m vsvng rì nvng vrá tiqdø dvbù mòngzø̀l lòng, vzi vrùng wa we dìngkurì shvrv́m shvráshì lòng, vzi vrùng wa we shvngø̀mré mvdò shølshú vgorì màrv́m màrá yv́ng kèní tiqdvtv̀ng shvrv́m shvráshì lòng nø, gálòngò Krismatò mòngzø̀l lòng íe. Mòngzø̀l lòngò shvkse íe wa lòng svng dvdvmshá lúnshìe. Vkàngpè Yesu nø gálòng íe. Gálòng wa we taq gø̀nshaq íe. Gø̀nshaq wa we nø rvgaq tø̀m vsvng shvngbe kaq svng pv́má nò we gø̀nshaq íe. Wedø tiqdvchá ká mì we rvcv́ngcèrì shvngbe nø gø̀nshaq í we gálòngò angcø angcèrì íshàe wa lòng íe. Inìnø rvgaq tø̀m yv́ng nà ngà nøngmaq kadøwa cúnshàìe ma, kadøwa kv́mnøt nònggùn lushàìe ma, yadang svng dvdvm vjáng sórí Krismas rvdø̀ taq nøngmaqí dvtan lúnshìe. Shvkse wáshìlv́m dvpvt ègoì we rvtø̀ gø íe wa lòng svng gø dvdvm lúnshìe. Pǿì we pèmènvm chv̀ngmaq, Krismas wa we nø Christ wa we Vkàngpè Yesu dvpvt núng rà we Mass wa we laqdíngkà íe. English kà mø̀í laqdíngkà taqkèní bung lúngì we Mass wa lòng svng nøngmaqí shìnì lòng íe wa kà íe. Pǿì we pèmènvm chv̀ngmaq, chv́ng Kàngpè Yesu Kristu shøq daqà gv̀r daqà lòng svng dvdvm taq sórí núngshì we Mass kàgvp nø Krismas boy svng té vtvng dø wáshì lòng shø̀nì lòng íe. Wervt vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq, Vkàngpè Yesu nø ká mì we rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m vsvng dvcìrì shvngbe dvpvt tuq daqì we chutchv́ng Gvray í nø nøngmaq nvng tiqdø a lì we Gvray gø íe. Vmv́ngá mì we tvràrì shvngbe svng dvzøm lúnlv́m dvpvt nvng vmv́ngá mì we vsvngrì shvngbe dvpvt tuq daqì dì daqì we nøngmaq nvng tiqdø vl we Emanuela Gvray íe. Vkàngpè Yesu Mesia shøq daqà gv̀r daqà dang svng dvda mì taq sórí rvtø̀ zí nø noqngø̀ mì lòng, mìcà kàgvp núng nø noqngø̀m vjú røt lú mì lòng nø Krismas boy svng té vtvng dø nøngmaqò nøt mvcø̀n vdùng kèní vtoì lòng, shvgùn shvringì lòng, shvkse wáshì lòng íe wa dang svng dvshat taq sórí nònggùn zim yǿnge. Shvngbeí Krismasò mòngzø̀l dvbùlv́m ìshøtrì vtoshì la lú ni shvngbe svng oqà.